Ystrad Fflur, mae olion yr abati yn sefyll yma hyd heddi, ac yma hefyd mae adeilad hanesyddol y fferm di, mynachlog fawr. Ond mae yna gynlluniau cyffroes iawn ar y gweill, bydd yn adfer ac yn adfywio'r safle, nid yn unig i'r gymuned leol, ond i Gymru gyfan. Mae Ystrad Fflur heddi I weld yn dawel a diarffordd, ond gwahanol iawn oedd hi yn yr Oesoedd Canol pan oedd yr abati yn ei anterth. Ac fe fydde'n llawn bwrlwm a phrysurdeb gyda phobl yn tyrru yma o bob man. Roedd Ystrad Fflur ar ganol rhwydwaith mawr o abatau sistersiaidd ar draws Cymru gyfan. Ac roedd y sistersiaid yn gefnogol iawn I Gymreictod ac i'r iaith Gymraeg. Roedd yr abati wedi sefydlu yn ôl yn y 18fed ganrif gan yr arglwydd Rhys o Deheubarth. Ac mae nifer o dywysogion Deheubarth wedi claddu yma ar y safle. O sawl safbwynt, mae Ystrad Fflur yn un o'r safleoedd pwysica yn holl hanes Cymru. Wrth edrych ymlaen i'r dyfodol, beth yw bwriad y prosiect newydd ar gyfer y safle arbennig yma? Mae gyda ni gynlluniau I adfer y fferm di, mynachlog fawr, I ddangos hanes y teulu yna a'r bywyd amaethyddol, ac wedyn hefyd I adfer adeiladau y tai mas ar y clos I gael canolfan ar gyfer ymwelwyr fydd eisiau dod yma I ddysgu am hanes y lle. Felly fe fydd yna gaffi, fe fydd yna siop, fe fydd yna le ar gyfer arddangosfa. Felly bydd y lle yn cael ei drawsnewid yn y pen draw. Mae'n mynd I gymryd amser a bydd angen tipyn o arian, ond dyna'r weledigaeth. Mae buddsoddiad o dros 20 mlynedd o waith ymchwil yn y prosiect, a'r un sydd wedi sylfaenu'r cyfan yw'r athro David Austin. We have found that, for example, the Abbey site, far from being just this tiny place, which most people think it is now when they visit, it's 126 acres. It is the largest Cistercian abbey in the United Kingdom, if not Europe. And there's a big historical question as why the great Lord Rhys, Arglwydd Rhys, actually founded an abbey here. Mae Charles Arch yn gefnogol iawn i'r cynllun. Fe gafodd fagwraeth unigryw yma yn y fferm di, a mae ei deulu yn dal I ffermio ar y tir hyd heddi. Oedd y tŷ mor fawr, oedd digon o le I chwarae, fydden ni fel plant yn medru chwarae yn y cypyrthau yn y wal, ac wrth gwrs roedd yr hen abati wrth yn ochr ni, a'r abati mewn gwirionedd oedd yn maes chwarae ni. Ro'n ni'n 5 o blant, roedd morwn gyda ni, roedd 2 was, a bob amser fydde o leia un o'r rheini yn cysgu fewn, ac yna roedd yr athrawes, un athrawes sy'n dod i'r ysgol, fydde hi'n sefyll gyda ni yn ystod yr wythnos, ac os gwela I yr adeiladau mae'n dod nôl rhywbeth yn debyg I fel oedden nhw cynt, a enwedig y tŷ mae tu nôl I fi yn rhywbeth debyg I beth oedd ei cynt, fydde un ddyn hapus iawn. Fi'n ymfyrchio yn y prosiect yma, a mae'n I fod yn rhywbeth cyffroes iawn, nid unig I Bontrefendiged, ond yn bendant I Geredigion ac I Gymru. Diwedd y gan yw'r geiniog, ac erbyn hyn mae'r prosiect wedi sicrhau nawdd gan Lywodraeth Cymru a'r Undeb Ewropeaidd, diolch I gynllun cynnal y cardi yng Ngheredigion a'r RCDF. Ond hefyd mae cydweithio arbenigol yn holl bwysig i'r datblygiadau. Mae'r ymddiriedolaeth nawr mewn partneriaeth gyda'r Prince's Foundation, a rhwng y ddoi, yn y tymor hir, ni moyn creu canolfan Ystrad Fflur. Pwrpas y canolfan fydd I hysbysebu'r safle, hanes Ystrad Fflur, y pwysigrwydd o'r iaith Gymraeg i'r safle, a I mynd dros Prydain I gyd a'r wlad I gyd. Fi'n gweld Pontredigaid fel calon Cymru, ddweud y gwir, a mae fe'n canolbarth Cymru yn le bendigedig. Beth fi'n ddweud yw, dyn ni ddim yn agos i'n ddim byd, ond dyn ni ddim yn bell o bob peth.